Inatsisartunut qinersinissaq Naalakkersuisut siulittaasuata ataasinngormat suaarutigereeraalu nunatsinni qatserisartut piumasaqarput upalungaarsimasut Inatsisartunut qineqqusaartunit eqqartorneqarnerunissaa. Qineqqusaarneq aallartilerpoq. Una upalungaarsuarnermut piareeqqasuusut sinerissamiit tamaavisa aallunnerulaassagaluaraat Inatsisartuni aamma oqaluuserisarlugit. Annikitsuararsuarmik saqqummiissaramik. Kisianni aallunnerusuunikku qatserisartoqarneq sineriak tamakkerlugu pitsarujussuussagaluarpoq aamma. Arnarulunnguaq. Tassa aallaqqaataaniilaassavara, tassa arnat ulluanni Qaqortumi nersornaasiunneqartartoq Arnarulunnguaq ippassaq tunniunneqarpoq. Qanoruup naalernerani arnaq 18-inik ukiulik nersorniarneqartoq pillugu nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmillu aallarniuteqaqqaassaagut. Ikummatissap akia literimut 45 ørimik aqagu arfininngornermiit atuutilersumik appartinneqartussanngorpoq. Polar Oilip taamaalilluni akit 58 million koruunit nalinganut appaalluni. Polar Oil tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Gasolie, petroleo aamma benzina literimut 45 ørimik akikillissapput. Dieseli literimut 5 kroner 10 øremut appartinneqarpoq. Petroleo literimut 5 kroner 21 øremut appartinneqarluni. Benzina literimut 4 kroner 95 øremut appartinneqartoq. Timmisartup orsussaa Jet A-1 literimut 45 ørimik aamma akikillissaaq. Taamaalilluni literimut 5 koruunit 13 øre qalissalluni. Akinik appaanermut pissutaanerpaapput 2018-imi ikummatissarsiornissami akit qulakkeerneqarsimasut appasinnerunerat. Amerikamiullu aningaasaata dollarip nalinganik qulakkeerinnissutit akikinnerunerat. Akikilliinerput akiinik qulaarnaarinniarnermik tunngaveqarpoq, tassa allaminaamik. Naatsorsuutigisinnaavarput akit appaqqinneqarnissaat? Naamik, massakkut. Orsussanik akikilliliineq september 2014 kingorna nunarsuarmi ikummatissat akiata appariartulerneraniit akinik appaanerit arfinilissarigaat, Polar Oil allappoq. Inatsisartunut qinersinissaq Naalakkersuisut siulittaasuata ataasinngormat suaarutigereeraalu soqutigisaqaqatigiit assigiinngitsut Inatsisartunngortussanut Naalakkersuisunngortussanullu oqariartuutaat qinersisoqarnissaata tungaanut paasiniaavigisaqattaarpagut. Qineqqusaarnermilu ukkatarineqarusuttut ilaat, tassa qatserisartut, naapippagut. Ima pisoqarnerani, tassa ikuallattoqarnerani, aqqusinerni ajutoortoqarnerani, timmisartunik ajutoortoqarnerani uku orniguttuaannarput. Qatserisartummi taakkuupput toqqissisimasumik inuunissatsinni pinngitsoorsinnaanngisagut. Eqqissilluta inuussagut pinngitsoornerat qatserisartoqartariaqarpoq illoqarfiit tamarmik nunaqarfiillu. Arlaannik pisoqassagaluarpat soorunami uagut kalerrinneqartarpugut ingerlaannarluta. Kalerriivigineqartullu tassa qatserisartut atortorissaarutaat ajunngitsuunissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq atortorissaarutit tungaatigut malinnaasariaqarluni. Ingammik illoqarfinni angisuuni. Nunaqarfinni aap atortorissaaruteqarput kisiannimi aamma naammanngitsut. Qatserutit atortorissaarutillu kisimi pitsaanerunissaat ujartorneqanngilaq. Qatserisartunullu tapit aningaasarsiallu aamma pitsaanerunissaat politikerinngortussat eqqumaffigisinnaassagaat neriuutigineqarpoq. Uku tapisiarisartakkagut ukiorpassuarni aaqqinneqarnikuunngillat, neriuppugut aaqqinneqassasut maannakkut aammalu aamma Naalakkersuisut isiginialaassagaluaraat. Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianniit neriuutigineqartoq tassaavoq nunatsinni qatserisartut atugaat pillugit Inatsisartut ukkatarinninnerulernissaat. Takornariaqartitsineq assigiinngitsullu ajutoorfiusinnaasut, annertuumik pisoqarfiusinnaasut qineqqusaarutigiuaannarpaat. Akerlianilli arlaannik upalungaarsimanissamut taakkununnga ajutoortoqaraluarpat qanoq iliuuseqartoqarsinnaaneq imaluunniit politikkikkut qanoq sinaakkusersuinissaq tassani ataasinnguamilluunniit qissiminneqarneq ajorpoq. Inatsisartunut qineqqusaarnerit aallartereerput neriuutigineqartorlu tassaavoq. Tassa kikkummita naatsorsuutigisinnaavarput allanngortitsissasut maani. Qineqqusaarneq aallartilerpoq. Una upalungaarsuarnermut piareersuusut sinerissami tamaavisa. Aallunnerulaassagaluaraat Inatsisartuni aamma oqaluuserisarlugit. Annikitsuararsuarmik saqqummiissaramik. Kisianni aallunnerusuunikku qatserisartoqarneq sineriak tamakkerlugu pitsarujussuussagaluarpoq aamma. Atassut Inatsisartunut isertitaqassagaluaruni naalakkersuisooqatigiittussanut suleqataaniaratik siulittaasoq Sivert K. Heilmann ullut marlussuit matuma siorna allariarluni tusagassiuutinut ippassaq nalunaarumini allappoq Atassutip partiit tamaasa suleqatigisinnaanissaat piareersimaffigigaat. Suleqataalluarnissamik angusaqarluarnissamillu Atassut pingaartitsisuuvoq. Taamaattumik misilittagaqarluarnerput aallaavigalugu sunniuteqarsinnaaneq annertunerpaaq qinersisartunut neriorsuutigissavarput, Sivert K. Heilmann allappoq. Taama allarluinnarmik nalunaaruteqarneq pivoq Atassutip siulittaasuata tulliata Qulutannguaq Berthelsenip qineqqusaarnissani nalunaarutigalugu oqarmat partiinik suleqateqarsinnaaneq kissaatigalugu. Nannuni, aarrini nersutinilu qaasuttuni uumasuaqqat trikiinit inunnit qanoq pinngitsoortinneqarsinnaaneri pillugu atugangaaqqamik quppersakkamik Kalaallit Nunaanni Uumasut Nakorsaaneqarfiat Inuussutissalerinermullu Oqartussaqarfik saqqummersitsipput. Quppersakkap saqqummersinneqarneranut siunertaavoq inuiaqatigiinnut nannup, aarrup kiisortullu allat neqaasa trikiininik napparsimanerannik navianaateqarnerannullu paasissutissiinissaq aamma trikiininit nappaammik tunillatsinnaveersaarnissamut ilitsersuinissaq. Quppersagaq nuna tamakkerlugu napparsimmavinnut peqqinnissaqarfinnut kommuninullu nassiunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni tusagassiorfiup namminersortup Sermitsiaq.AG-p 2017-imut naatsorsuutai siuariarfiorsuartut tusagassiuutinut nalunaarummini Sermitsiaq.AG taama nalunaaruteqarpoq. Akileraarutit ilanngaatigereerlugit iluanaarutit 5,4 million kroniupput, ukiumut siulianut naleqqiukkaanni siuariaat 1,2 million kroniullutik. Tamanna tusagassiorfiup oqaluttuarisaanerani aningaasatigut angusaa pitsaanerpaartaraat. Siuariarneq Sermitsiaq.AG-p nammineq nassuiarpaa inuiaqatigiinni kalaallini ingerlalluartoqarnerata saniatigut Sermitsiaq.AG-p nittartagaata 2017-ip ingerlanerani ukiumut siulianut naleqqiullugu atuarneqarnerusalersimanera. USA-p præsidentiata Donald Trumpip Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un maajip naalernerani naapittussanngorpaa. Korea Kujalliup atorfilittanik aallartitai præsidentip illorsuanut tikeraartut taama ilisimatitsipput. Donald Trumpip Koreap Qeqertaasaani atomimik sakkussiorfiunngitsumik pilersitsinissaq siunertaralugu Kim Jong-un naapinniaraa aallartitat oqaatigaat. Kim pledged that North Korea will refrain from any further nuclear or missile tests. Atominik sakkussianik missilinillu misileraaneq ingalassimatinneqassasoq Kim Jong-unip neriorsuutigaa. Kunngiitsuuffimmili Koreami USA-milu sakkutuut sungiusaqatigiittarnissaat paasivaa. Korea Avannarliup siuttuata naapinnissamut qaaqqusissutaa akuerisimallugu Donald Trumpip uppernarsarpaa. Qaqugu sumilu naapissanersut kingusinnerusukkut aalajangerneqarumaartoq præsidentip illorsuaniit nalunaarummi atuarneqarsinnaavoq. Taamatut nalunaaruteqarnerani Korea Avannarliup USA-llu iligisaatalu akornanni tamaviaarnartumik saqitsaannermi isummat taamaalillutik allanngoriataarput. Along with President Trump, we are optimistic about continuing a diplomatic process to test Præsident Trump peqatigalugu eqqisseqatigiinnissaq attaveqarluarnikkut anguneqarsinnaasoq neriuuteqarfigaarput. Kunngitsuuffik Korea, USA allallu suleqatigisagut peqatigalugit siuliatigut kukkusutaasimasut peqqinnginnissaat anguniarsavarput. Korea Avannarliullu oqaatigisani naapertorlugit iliuuseqarnissani tikitserlugu sulissaagut. Qujanaq. Thank you. Korea Avannarleq 2017-ip ingerlanerani nunarsuarmioqatigiit piumasaat naalagaaffiit peqatigiinnilu aalajangersaanerit soqutiginagit atomimik qaartartulianik raketsinillu arlaleriarluni misileraavoq. Korea Kujallermili qaammat kingulleq ukiuunerani OL-ertoqarneranut atatillugu Koreami naalagaaffiit marluusut qanillattulerput. Nunanit allaniiginnassaagut, tamatumuuna nutaarsiassat naatsut nunanit allaneertut takoriartigit. Kilitsissiaq Ruslandimeersoq Sergej Skripal Tuluit Nunaannut sullissisimasoq panialu sianiinngisaanik toqunartutortinneqareersullu toqunartoq atorneqarsimasoq salinneqartussanngorpoq. Toqunartoq suussusersineqareerpoq suunerali tamanut suli nalunaarutigineqarani. Saliinermi kemikaalianik ilisimasallit allallu hunnorujunnik tikinnerunngitsut peqataassapput. Inuit 21 kilitsissiaasimasumik panianillu saassussinermut attuumassuteqartumik napparsimavimmi suliarineqarsimapput. Ruslandip toqunartutortitsilluni saassussisutut pasineqarnermini taamaannginneravoq. Illuanik misissuinermi ikiuussinnaasunik suliartortitsisinnaallutik nunanut allanut tunngasunut ministeriaqarfiup ullumi nalunaarutigaa. Skripal panialu napparsimavimmi suli uninngapput. Ukiuunera Amerikamiut misigivissorpaat. USA-p avannaata kangiani apillunilu anorersuareersorlu 800.000-init amerlanerusut kallerup ineqanngillat, ilaallu tallimanngormat siulianili innaallagiaqanngitsut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. The thunder and the lightning, and then we saw a couple of Kallerpaluppoq, tassa kallerpalulluni innaallappoq. Taava tungujortumik innaallariarmat kallerup inneeruppugut. USA-p avannaata kangiani timmisartuussinissaagaluit tuusintilikkaat aamma taamaatiinnarneqarput. Puerto Ricomi ulussaarsuaq ukiuni 85-ini aatsaat taama sakkortutigisoq septembarimi aseruatiterivoq. Immami nunamilu avatangiisit ulussaarsuarnerani aseruatiterneqartut iluarsartuunniarlugit avatangiisinik piujuaannartitsinermik suliaqartut naasussanik ikkussuipput qeqquassanillu siammarterillutik. Puerto Ricomi septembarip 20-ani ulussaarsuarnerani orpiit 1,2 milliardit aseruatiterput, koraalillu 100.000-ilikkaat aamma kaanngartitertut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Este es un proyecto que realmente nosotros no vamos a ver. Suliarisatta inerneri uagut takunavianngilagut, aatsaalli ukiut hunnorujut qaangiuppata takuneqarsinnaassapput. Orpinnik siunissami naasoqarniassammat orpinnik ikkussuivugut. Orpiit massakkumut 1900-ungajaat ikkussuunneqarput, ukiullu arfineq-marluk ingerlanerini 750.000-it ikkussuunneqarnissaat pilersaarutaavoq. Qeqquassallu naaniassammata qeqquassanik aamma avatangiisinik piujuaannartitsinermik suliaqartut siammartiteripput. Nunatsinnut uteqqissaagut. Arnat ippassaq ulluanni anaanat, paniit, asasat arnallumi allat nersualaarneqarlutillu aamma iluarusutsinniarneqartarput. Qaqortumi nersornaasiuneqartartoq Arnarulunnguaq aamma tunniunneqarpoq. 18-inik ukiulik nersorniarneqarluni. Qaqortumi Campus Kujallermi nipilersorpalaaq. Suut tamaasa pisariaqartitakka. Oqalugiarnerit, kjoleqarneqisaanerit allarpassuillu pisut kiisalu nersornaasiineq. Imaannaanngitsunik atsiaqartarpugut. Nersornaasiinermi Arnarulunnguamik taaneqartumi oqaasertaliunneqartumut uku ilaapput. Inuunermini oqittuinnaanngitsunik atuaqarsimagaluarluni inuusuttoqatiminut maligassiuissuunera maluginiarneqarpoq nuannarineqarlunilu. Piumassuseq nikallujaassuseq nukigalugit angusaqartoqarsinnaanera takutippaa. Sara Mathisen. Nersornaaserneqartorlu nersornaaserneqarnissaminut ilimasussimanngikkagaluarpoq. Ja, tupaallappunga. Ilami maanga aperitiinnarnikuugama timersullammattoq. Timersullammanngornera ukiut kingulliit 2017-imi Saqqummiukkusunneriga. Taavalu saniatigut aperitillunga atisanik takutitsinermik peqataarusunnarlunga. Taanna kisimi eqqarsaatiginarlugu maanga peqataavunga aamma aatsaat peqataavunga arnat ulluanni. Nersornaaserneqartoq ilisaritilaassavarput. Sara Mathiassen Campus Kujallermi maannakkut tredje G-erpoq. Inuiaqatigiinni ikiortaarusuttuuvoq taamaasilluni Røde Korsimi nammineq kajumissutsiminik ikiuuteqataasarluni. Qajartortarami Kommune Kujallermiit timersullammattut siorna toqqarneqarpoq. Sara Mathiassenimik ateqarpunga. Sarali meeraallunili angajoqqaarsiaqarluni peroriartorpoq. Nersornaaserneqartoq imminut ilisaritinnerminut oqaaseqarami ilaatigut Aqqalussani asangaakani eqqaavaa. Nunarsuarmi asanerpaasara Aqqalu marluliaqarpunga pilluaatigingaakkannik. Taanna massakkut angajoqqaarsiaqarnikuuvunga. Taava kisianni massakkut Aqqaluga angerlarsimaffeqatigivara angerlarsimaffik akillerni. Sara marluliaqatinilu Aqqalu meeraanerminni najornikuunngisaannaramik maanna najuleramik imminnut tapersersoqatiginiarlutik isumaqatigiissimapput. Imatut aalajangernikuuvugut. Uanga ilinniareeruma Aqqalu ilinniartoq ilagissavara. Uanga Aqqalu ilinniareerpat ingerlariaqqissaguma ilagissavaa. Tamakku soorlu taanna assersuutigivara. Suli ataqatigiinnigut ersinngitsut amerlaqaat. Sara Mathiassen uagut aamma anngaanniit pilluaqquarput, allamut massakkut saassaagut tassa Tunup avannaarsuani februaarip qaammataani nerumerujussuarpoq. DMI-p uuttortaaviisa Tunup ilarujussuani pisarnermik kiannerunera uuttortarpaat. Ittoqqortoormiini februaarip qaammataani pisarnermit arfineq-pingasunik kiannerusimasoq DMI-p kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Tunup ilarujussua tassa Kap Morris Cheesupimit aputitereq tikillugu nerumissimalluni. Station Nordimi pisortaq Jesper Hansen februaarip naajartornerani kiassioqataasut ilagaat. Taanna oqaluttuarpoq kaperlannerata nalaani kiannera eqqumiikkujullunilu qujanakujussimasuq. Tassa kaperlakkaluartoq pisarnermiit aqqanilinnik Tunup avannaarsua kiannerusimammat. Ittoqqortoormiini silasiorfimmi sulisoq Erik Pedersen februaarimi kiassiortut ilagaat. Vi har aldrig nogensinde haft åbent vand i februar måned. Februaarip qaammataani imaqorsimanngisaannarpugut. Eqqumiitsorujussuuvoq imaq sikoqanngitsoq isigalugu tamaanilu angallattut puisinniartulluunniit takullugit. Ukiup taamaalinerani taamaanngisaannaraluarpoq. Det har vi ikke set før. Nunanit kiattunit silaannaap avannarparterneranit Tunu nalinginnaasumit kiannerulersimasoq silasiup Tine Pedersenip DMI-meersup nassuiarpaa. Det er den eneste måde, det kan blive varmt. Silaannarmik avannarpartertoqarneratigut qalasersuup eqqaa ukiup taamaalinerani aatsaat kiannerulersinnaavoq. Kaperlammimmi seqinermit kissassinnaanngilaq, silaannarmillu tamaanganuuttoqarneratigut aatsaat neruminnerulersinnaalluni, Trine Pedersen oqarpoq. Nunatta sinnerani sila qanoq issanersoq Paninnguaq Steenholdtimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Tallimanngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Eqqaasitsissutigissavarali ilaqutariinnut aliikkutassiaq Unnungiaq KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassammat. Isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu aamma sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.